mfalme asubuhi ya leo, akiwa na kuabudu akijua anasema wewe Mungu unamjua. Wamjua matendo yako. Wamjua tamanio lako. Baba. Watu wako wanakulilia baba yao, wengine wanajiuliza nitaka hivi mpaka lini Yesu? Wengine wana maswali wanasema wapi Yesu? Uniokoe na mapigano, uniokoe na waganga, uniokoe na tabu yangu Baba. Naona heshima yangu ikienda, naona heshima yangu ikianguka. Kwa nini niliyofanya baba yangu, baba yangu, baba yangu? Ninakuomba leo baba yangu, ikiwa ni mwezi wa tatu usishe kwa babangu. Wewe Mungu ujuaye siri yangu, wewe Baba ujuaye matatizo yangu. Bwana unanijua, nakulilia baba yangu. Yesu, Yesu, Baba niite mara ngapi usikie? Batimayo alipita. Nitazame
kusimama nasi, ukaweze kutupigania. Bwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Baba, ni nani ninaweza kulinganisha wewe? Ni nani ninaweza kulinganisha wewe? Hakuna. Ndio maana Mungu tunakupa utukufu asubuhi ya leo. Baba, tunakutukuza asubuhi ya leo, ili utazame watoto wako, utazame watoto wako wanapokuta, uwajali maisha yao, uwapiganie maisha yao. Ulisema tukukuta, Yesu naiteka, watoka kwa watu wako, uteka kwa watu wako, wafute machozi, wafute machozi, wafute machozi, wafute machozi, wafute machozi, Yesu wako, wafute machozi katika maisha yao. Baba, wanapitaje, Yesu wanapitaje, Baba wanapitaje, wamechoka kuteswa, wamechoka kunyanyaswa, wamechoka kutumizwa, wamechoka kuwekwa, wamechoka, wamechoka, wanaitesha nguvu zako, wanaitesha uwepo wako, uwe juu yao Bwana, ukaweze kuwapigania, ukaweze kuwatetea, na wanaoneneka, watoto wako wamenyenyekea, wanasema Mungu, utasaidia, wanaweza Baba, utasaidia, saidia wanao, uganga wanao, uganga wanao, wachina na Yesu, wachina na Yesu, wachina na Yesu, wachina na Yesu, wanakomelewa, wachina na Yesu, wanatuliwa, wachina na Yesu, wanapiganiwa, wakaimani, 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 mabina Mungu, asubuhi ya leo, mabina Bwana, mabina Mungu, wayakunakutwa, mabina Mungu, wayakunakutwa, mabina Mungu, wayakunasikia, mabina Mungu, Yesu anaweza, hajawaishika, Yesu ashindwe, ashindwe, Yesu ashindwe, ashindwe Baba, na maisha yako, ashindwe Baba, ashindwe, ashindwe Baba, ashindwe, na hiyo magonjwa, ashindwe, ashindwe Baba, ashindwe, na hiyo tabia, ashindwe, na hiyo roho, ashindwe, na hiyo uvimbe, ashindwe, na hiyo kansa, ashindwe, na hiyo kansa, ashindwe, Yesu ashindwe, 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 usikate tamaa, bila umeonewa, usikate tamaa, bila madharau, usikate tamaa, bila kupoteza, usikate tamaa, Yesu ashindwe, Yesu ashindwe, ubaliwe, aminiwe, Yesu ashindwe, Yesu ashindwe, atawaishindwa, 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 kwa maisha yako, unapoamini, unaposimama mbele zako, unamwelewa mbele yako, unatamwona wewe, utamwona Mungu, utamwona Mungu, utamwona Mungu, unapigana na wewe, unapigana Mungu, unakusema wewe, unasema Mungu, wacha Yesu akupigania, wacha Yesu akutetea, wacha Yesu akupigania. Yesu ashindwe, ashindwe, ashindwe watoto wako, ashindwe kabisa na watoto wako, ashindwe Yesu vita, Yesu ashindwe, ashindwe, nasema Baba, Yesu ashindwe makubwa, Yesu ni ndogo, Yesu ni ndogo, ashindwe, Yesu ashindwe, wale masini, wanakumbuka, Yesu ashindwe, wanakunyima kazi, Yesu ashindwe, wanafunga milango, Yesu ashindwe, anafungua, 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 wanakupiga vita, Yesu ashindwe, Yesu ashindwe, wakajaribu, wakuzakiza, lakini Yesu ashindwe, wakajaribu, wakusukuma, katika mashimo, wakuliwe zako, lakini Yesu ashindwe, Yesu ashindwe, ashindwe shetani, ashindwe shetani, ashindwe shetani, ashindwe uchawi, ashindwe uganga, ashindwe, ashindwe, unadabao, uwezeshinda Yesu, Yesu na mfano, asulushini Yesu, Yesu na pepo, asulushini Yesu, unagonjwa, ayashindi Yesu, unaroho, ayashindi Yesu, Yesu na kupita na kutetea, ashindwe, Yesu na pepo, Yesu ashindwe, atairuka, Yesu ashindwe, walioperuka, kitumia chako, Yesu ashindwe, nasema maneno, nasema na imani, nasema na imani, Jehova ashindwe, Jehova ashindwe, Yesu ashindwe, Yesu ashindwe, alikufa katika kioo, wakapita katika kioo, Yesu, Yesu, Yesu. Haijalishi ni kitu gani unajiona mbele yako, mwamini Yesu, amini Yesu.
Haijalishi ni changamoto gani ambayo naiona mbele yako, nakwambia mwamini Yesu. Amini Yesu, amini Yesu. Yesu anawahakikishia wale wa Israeli ya kwamba wale mnaowaona hawatawaona tena, hawatawahi onekana tena. Amini Yesu, asili na lolote. Ninatumikia mtu hapa ambapo mbele yake anaona vita, ambapo mbele yake anaona masukosuko, ambapo mbele yake anaona vita. Wacha vita usivizuia. Yesu ashindwe, Yesu ashindwe. Watu wamekusukia, watu wamekusukia, wanasema mabaya juu yako. Nasema Yesu ashindwe, nasema Yesu ashindwe. Yesu hapa, hakuna wewe, hakuna wewe anakupigania, hakuna wewe anakutetea, hakuna wewe anakuona. Yesu ashindwe, Yesu ashindwe. Kilichowekwa ndani yako kinaondolewa. Yesu ashindwe, kilichowekwa cha mapepo ndani yako kinaondolewa. Yesu ashindwe, nguvu za Bwana zina nguvu. Yesu ashindwe, Yesu ashindwe, Yesu mapepo. Yesu ashindwe, yeye mababao. Yesu ashindwe, na wachawi. Yesu ashindwe. Amini Yesu, amini Yesu. Mambo yanachomeka, amini Yesu. Giza inachoma, amini Yesu. Mababao sina malao, amini Yesu. Mapepo yanachoma, amini Yesu. Mambo yote ni ya Baba. Yesu ashindwe, Yesu ashindwe, Yesu ashindwe, Yesu ashindwe, Yesu ashindwe, Yesu ashindwe, Yesu. Yesu ashindwe. Mpe nafasi katika moyo wako. Mpe nafasi leo uone. Muamini leo uone. Amini tu leo uone. Yesu ashindwe. Ashindwe na madhabahu za kwenu. Ashindwe na uchawi. Ashindwe na hiyo maroho yaliyowekwa ndani yako. Ashindwe na hiyo mitego waliyokutendea. Ashindwe na hiyo midomo wanaokunenea. Ashindwe na hiyo mawazo wanayokuwazia mabaya. Yesu ashindwe. Unataka kujua Yesu ashindwe? Mwamini Yesu Kristo ndani ya moyo wako. Mwamini saa hiyo, hata sio kesho saa hiyo. Ufunguliwe saa hiyo, upone saa hiyo, ukombolewe saa hiyo. Kwa jina la Yesu ninarudia tena. Unaulisikia sauti, Mungu ananiambia sitawahi shindwa, sitawahi shindwa. Yesu ananiambia sitawahi shindwa, sitawahi shindwa, sitawahi shindwa. Yesu sitawahi shindwa, sitawahi shindwa, sishindwe na imara, sishindwe na imara, sishindwe na imara, sishindwe na uchawi, sishindwe na nataka, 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 kuna maroho yote kinyume na maisha yako, kinyume na maisha yako. Nasema Yesu ashindwe, Yesu ashindwe, Yesu ashindwe. Akibizana na wachawi, akibizana na waganga, akibizana na wachawi, anawamaliza, anawamaliza, anawamaliza. Waliowekwa kinyume chako, waliowekwa kinyume chako. Yesu ashindwe, Yesu ashindwe, Yesu ashindwe, Yesu ashindwe. Kila uchawi, kila woga, maisha yako, kila uchawi, walioweka maisha yako, ilo maraha, na maraha, na maraha, na maraha,
mwili wako, ondoka, chukua, chukua, ondoka, chukua, kila kitu, chukua, kifedha chako, chukua, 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 baba, natuburu, baba, baba, ondoka, watoto zako, ondoka, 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 ondoka. Kila roho waliope kinyume na mwili wako, kinyume na maisha yako, iondoke kwako, iondoke kwako katika jina la Yesu. Ondoka kwa mwili wake, ondoka kwa mwili wake, ondoka kwa mwili wake. Na kukemea ambapo liko, nalikemea pepo, nalikemea pepo, na mikosi, nalikemea pepo, na mikosi, na ndoa yako, na maisha yako, na kazi yako, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ila pepo, na mikosi, iondoke, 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 kwa jina la Yesu. Ila roho, napika vita, maisha yako, ila roho, napika vita, maisha yako, inachoma, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Baba, tembea na nguvu zako, watu wako Baba yangu watulie. Kila roho iliyowekewa ya giza sitaki, nasema Yesu anawaheshimu, Yesu anawaheshimu, Yesu anawaheshimu na matatizo yako, Yesu anawaheshimu na adui zako, Yesu anawaheshimu na hata waheshimu, hata kupigania, hata kutetea. Oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus, katika jina la Yesu. Baba, tawala ibada hii, tawala watu wako, tawala kila vipindi, tawala kwa waliofungwa ili wakafunguliwe. Tawala Baba yangu, tawala maisha yangu, tawala manyumba zao, tawala mili yao, tawala mawazo yao, tawala Mungu wangu, wakakombolewe, wakawekwe huru. Ila roho iliyowekwa enda kimakosa ama kwa makusudi ama ya kurushwa, ya kutupiwa, ya kutumwa na ya kujituma, hatuitaki kwa maisha yake, kwa anga yake, jamii yake, kwa familia yake, kwa kila malengo yake. Hatutaki roho ya giza, iondoke, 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 ichukue virago vyake, chukua virago vyako. Shetani, chukua manuksi yako, chukua magonjwa yako, chukua maroho yako, chukua baraka zako, chukua kila roho chako, chukua Shetani, ondoka, ondoka, ondoka na magonjwa yako, ondoka na mateso yako, ondoka na baraka yako, ondoka na mikosi yako, ondoka na vitu vyako. Shetani, ondoka, Shetani, ondoka, ondoka, ondoka na vitu vyako, ondoka. Kwa jina la Yesu, ninakuondoa kwa mwili wako, kwa maisha yako, ondoka. Shetani, ondoka, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Pepo mchafu toka ndani yake. Pepo mchafu ninakutoa. Pepo mchafu toka ndani yake. Kila pepo mchafu unayevuruga maisha yake, unayeharibu mipango yake, nasema kila pepo mchafu ninamshika mateka, ninakamata mateka, ninamutaka, ninamutaka, ninataka mateka, toka mateka, toka mateka, toka yoros, toka yoros, toka yoros, walioteka, toka yoros, wachana Yesu, wachana Yesu, wachana Yesu, wachana Yesu, wachana Yesu, wachana Yesu, wachana Yesu. Funguliwa na uwepo huu. Isiyokuwa yako iondoke mara moja. Ilitoka wapi kama si kwa giza? Ilitoka wapi kama si kwa shetani? Ilitoka wapi kama si kwa uchawi? Ilitoka wapi kama si kwa waganga? Ilitoka wapi kama si kwa maadui? Iondoke kwako, iondoke kwako. Roho ya kukosa mali, roho ya kukosa mazuri,
mahali vitu vibaya vinakufikia, vitu vizuri vinaendea wengine katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jina lako lisionekane kwa waganga, jina lako lisionekane kwa mifugo, nyota yako isionekane kwa waganga, nyota yako isionekane kwa mifugo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ondoa hiyo kazi yako kwa waganga, ondoa hiyo mitambo kwa waganga, ondoa ndoa yako kwa waganga, ondoa familia yako kwa waganga, ondoa kwa umeshema, ondoa kwa waganga, ondoa watoto wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoa mipaka kwa umeshema, pale kimaniko walipozaliwa kwa hiyo makaburi, ondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna madhabahu ya giza itakayokutawala. Simama madhabahu ya Mungu pekee. Kafunguliwe ibada hii ya mwezi huu wa 5. Kawe ibada ya kukombolewa kwako. Kawe ibada ya kuokoa maisha yako. Life yako ikachange. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ila roho ya giza iliyowekwa haitatawala maisha yako, haitatawala tabia yako. Roho wa Mungu ndiye atakayetawala wewe. Yesu ambaye ulimkubali na ukasema nifute jina langu katika kitabu cha dhambi, niandike katika kitabu kilichojaa mema na mazuri yako, kilichojaa haki. Sasa jina lako linafanya nini kwa mizimu? Linafanya nini hapa? Na wengine wanamiliki hiyo mizimu ya watu waliokufa, bado wanaroga baba la kweli, bado wanafunga wasichana wa hapo, bado wanafunga vijana wa hapo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna mafanikio ya kudumu kwako, yanakuja ikikuponyoka. Ishindwe hilo, ishindwe hilo, ishindwe hilo, ishindwe kwa jina la Yesu, ishindwe kwa jina la Yesu, ishindwe kwa jina la Yesu, ishindwe, ishindwe, Yesu kuangame, Yesu kufuate, ikanae kabisa, ikanae kwa jina la Yesu, ikanae kabisa, katika jina la Yesu. Mungu akutawale, Mungu akubariki, na Mungu abariki maisha yako. In the mighty name of Jesus. Asante Bwana kwa kutupenda na kutanguliza ibada hii ya maombi yaliyo mazuri. Na hakika Baba yangu, jinsi ulivyoanza ndivyo utakavyoendelea hadi tamati ya ibada hii. Pokea sifa zote na utukufu wa uweza wa jina lako, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai, kwa maana tumeomba sote na hata kuamini.